Wale mini yanamhlanje. Chapter 11. Umbhedesho wale mini yanamhlanje. Chapter 11. Siyakholelwa, siyazi ukuba singabantu abamithelwe bazalelwa esonweni. Xa uqala lo nyaka siyazi uba siphila phakathi kwenkohlakalo yomhlaba, ide nathi isichaphazele. Yiyo le nto uva umbhali sithi okhohlakeleyo awuguquka enkohlakalweni yakhe ayenzileyo, enza okufanelekileyo nokulungileyo, yena uyakulondolozela ebomini umphefumlo wakhe. Ukuba izigqitho zam ndizazi, nesono sam sisebusweni bam futhi. Fihla ubuso bakho, Thixo, ezonweni zam, ucime zonke inkohlakalo zam. Sicela loo nto kuThixo. Ukanti amadini kaThixo angumoya owaphukileyo, intliziyo yaphukileyo negqobhokileyo akayideli uThixo. Enkosi. Baba Sisenzo sikaMoya oyiNgcwele esisincedayo, esisithwalayo. It is the work of the Holy Spirit that satisfies us in our weaknesses. Ububakho. Thixo wethu, kukho izibele nezixolelo. Nabasivukele ngakulo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Lohlwaye Yehova, kodwa ngokufanelekileyo, ungabi ngengqondo yakho. Angasiqumbeli uThixo ngenxa yokonakala kwelizwe. Angasiqumbeli uThixo ngenxa yobutyatiti begazi omntu omnyama kuphalaleliswa. Kodwa ndiyacela, uthi lo mbhali, guqukani, ngoba bukumkani bamazulu bufuphi. Umkani kaThixo usondele. Ngokuphela unyaka opheleleyo uhet uzibona ngokwentlalo yomhlaba, nabe besondele kuwe bebhekele, nabantu ababethe bayakuthanda but ngoku bebhekele bekucaphukela. Uthi uYesu kuwe kusasa nje, bathanda. Kutsho umntu osithanda ngentliziyo yakhe yonke, the unconditional love of God. Uthi kuwe namhlanje, bathande. Sibhale singcwele siyasiyala kwindawo ngendawo. Masivume sixele izono zethu ezininzi, ukhohlakala kwethu, noba singahananisi, sizifihle ebusweni boThixo namantlonke ngoba wethu wasezulwini, kodwa sibe nako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo nelila nethobekileyo nevayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwazo ezo zono zethu ngoba ububele bakhe nelo taku lakhe elingenambaliso. Ke ngoku ndiyamthandaza, ndiyaniyala nina nonke enikhoyo apha, uba xa sisesihlalweni sasofefe sasezulwini, elowo nalowo asondele kuThixo uyayazi into emehleleyo, uyayazi into esentliziyweni yakho, ukwenzela uba uqale kakuhle lo nyaka ukhaphukhaphu. Xa sicula prayerful iculo 179, sihleli phantsi, ngumoni phambi kwakho netyala, Thixo.